Poema del poeta uruguayo Osiris Rodríguez Castillo. Un gran éxito de un amigo que tuve que se llamaba Argentino Lugo. Entonces le vamos a dejar el Malevo. Y dice así. Yo siempre quise tener un perro como la gente. Al fin el tiempo y la esperanza me dieron uno. Pero bien, mira, es hombre de pocas pulgas. Yo no trancaba la puerta de mi rancho ni durmiendo. ¿Para qué? Si el odio fuera, por malo que fuera el tiempo, lo enrejaban los colmillos, el coraje de mi perro. Cimarrón, medio atigrado. Lo hallé perdido en la sierra, temblando de agusanao. Malo como mangue piedra. Tuve que traerlo enlazado para curarle la bichera. Y ahí se quedó acarenciado. Compañero de hora lerda. Troteando bajo el estribo, ni calculaba la legua. Y donde aflojaba cincha, mire, se echaba a cuidar mi prima. Eso sí, muy delicado. Manosearlo, ni le cuento. Se ponía de ojo extraviado y se le erizaba el pelo, con que tenía bien ganado su operativo, el Malevo. Qué animal capacitado para el trabajo a campo abierto. Había que verlo al Malevo trajinando en un rodeo. Yo echa el tropella al corral, le silbaba entre los dedos y apretaba en el servidor que nos traía crin al viento. Y era un abrojo prendido a los garrones del suelo. De ser cristiano, clavao, que era doctor ese perro. Una vez, bandeando tropas con mucha agua en el río Negro, que el quebrón le apretó entre un remolino el cuerno y me ganó la mollera. La oscuridad, el silencio. Cuando volví a abrir los ojos, cruzaba una nube el cielo. Gemidos y lametazos llegaban como de lejos. De repente comprendí. Medio me senté en el suelo para entregarle las gracias. Hermano, esta te quedo debiendo. No me haya ni el pan bendito si no me sacas, Malevo. Y una inmensa gratitud se le ganó en el garguero. Bueno, la cosa pasó. Yo le entré para el casamiento, hice el horno, la cocina, mi rancho estiró un alero y en su chúcara crinera charqueó el arrojo y el beso. A los 2 años gateaba mi gurí sobre un pelero o andaba por el guardapatio prendido a la cruz del perro, porque él me le sacó las cosquillas del Malevo. Lo habrá tomado por cachorro de su crin el pendenciero. Le soportaba imprudencia, se prestaba para su juego y al amenazaba caerse, se le echaba bajo el cuerpo. La cosa fue tan de golpe que hasta me parece un cuento. Fue después de un mediodía como para fines de enero. Yo me había echado en el catre para descabezar un sueño. Mi patrona trajinaba proseando con el borrego. Y de repente aquel grito como de terror, ¡Rosendo! Y ya me pelé para el patio, manoteando el caronero. Ella estaba contra el horno, tartamudeando en silencio. Tenía el gurisito alzado aprietado contra su pecho y avanzando agazapado como una fiera. ¡Mi perro! Asomaba unos colmillos afilados como puñales. Los pelos se le habían parado de un modo que costaba conocerlo. Y en la brasa de sus ojos se habían quemado los recuerdos. De un salto me le puse enfrente. Le pegué el grito, ¡Malevo! Le vi soltar una baba. ¡Está rabioso, Rosendo! No te me acerques, hermano. ¡Echa para atrás! ¡Echa para atrás, juega perro!
De repente me saltó la diepa a un costado del cuerpo y sentí como la daga le topaba contra el pecho. Y cayó casi sin ruido, como una jerga en el suelo. Se arrastró, lamió mis pies, movió la cola una vez, dos veces, y quedó muerto. No tenía para elegir. Hermano, estabas enfermo. Fue por el cachorro, ¿sabes? De no lo hubiera hecho. Por eso es que desde entonces no me gusta tener perro. Y cuando voy de a caballo, me parece que lo veo seguir abajo el estribo, trote y trote por el tiempo. Bien.